Kedamtang Phre niphai sirkep arni Phu Waisong Karchor arni Diphu Nihang Rongkethe mile pho along aningkanvang ason thakthaksi pining lethot setame Nihang Karbi Anglong Waisong Ser Hongthom atum pen chepatirpi ponsi nerkep angdeng Phu Waisong Karchor arni kepamandun. Kedamtang penang an aningkan alom pen kethek kere atum Phu Waisong aphurkimo ri tarlip mate atomo ingsir ingchap-et pen Phu Waisong aphan man peng chipipon nangji pu hokponlo. Laso ateng pensi aningkanvang setame Phre niphai sirkep arni abangke Phu Waisong Karchor arni mate mahang kethek arni pu hokponsi karcho padolo. Lasonsi pining lethot setame Nihang Karbi Anglong Waisong Ser Hongthom amei atum pen patirpi ponsi Diphu Nihang Rongkethe mile pho along ingdeng nerkep Phu Waisong Karchor arni kapaman pondo. Adap apor pen Phu Waisong akumlin along Waisong avur matha ponsi vomut vokan setame mesen pusi Waisong Ser Hongthom atum pen nangpachinidun. Phu Waisong aphan karcho nangkok aputhak Nihang Karbi Anglong Waisong Ser Hongthom atum pen pherangke athengno thihek nangpachinidun. Non pini nelitum abangke dak ke Phu Waisong karcho, Phu Waisong akumlin alongsi karcho. Athe laso karcho nangkok abangke hako pen setame la itum Phu Waisong si Nihang ahavar anat abangke nangdokhor pulo. Lasi hala Kropi alangroi do, West Karbi Anglong lapen East Karbi Anglong ahoi. Bangso amei along alhi sarpo aman pen KAAC Board Chairman Kangjang Terang pen chenglok prekjam kethe kiding lapen prekjam hamphang asong atum pen chetongdunsi mei along Phu Waisong aphurkimo anut pen anut rat aphan than ponsi mesen pen mei pechun pon. Kanerkep an itum la Waisong Ser Hongthom, Waisong amahang pathekdet pen la Waisong aphurkimo kadokave isi ni chapdam pen, timu simi langdam pen, si puthot nanglitum Waisong aphan itum man peng tu nangji. Pu alam aputhak si itum Waisong arni la tarik sirkep pini arni do, lang ponsi isi ni chap ponsi laso Waisong amahang kethek arni taron ponlo. Lasi muhet Waisong aphurkimo abang lapu Bongthung abang, Ronghang sangho abang than ponlo. Lasi meme kethan damdetlo. Lapen lahelo je ilitum laso aningkan nerkep aningkanvang non ason kataron ponlo labangke ilitum Ser Hongthom amember det mate Bongthung abang mei phutum det le kachingthek lapu kali. Ladak Jomna parmoja pen chenglok, pini ana amoja atum ta la arat adon tin abang. News report, KTV News. Mekhi lo tum bang kara.